pentre fach yng Ngogledd Cymru oedd Capel Celyn. Ardal ddistaw, cymuned agos, roedd teuluoedd wedi byw yn yr ardal am genedlaethau. Roedd plant yr ardal lleol yn mynd i ysgol Capel Celyn. Roedden nhw'n grŵp agos iawn, Mrs. Martha Roberts, y brif athrawes, oedd yn dysgu nhw. Fysa neb wedi gallu'r gweld beth fysa'n ddigwydd i'r pentre dros y flynyddoedd nesaf. Yng nghanol y degawd, cychwynodd pobl dod lawr o ddinas Lerpwl I studio'r tir yng Nghapel Celyn. Roedd yna gynllun yn ei le I adeiladau cronfa ddŵr yn yr ardal, er mwyn cyflenwi dŵr I ddinas Lerpwl. Aeth amser ymlaen yn y pentre, yn ystod yr adeg yma, yna teimlad a ansicrwydd yn yr awyr. Cychwynodd hanes y gynllun ledeinau ar draws yr ardal. Penderfynodd llawer iawn o'r Cymru fod beth oedd yn ddigwydd yn anheg. Ym mhys Tachwedd 1956, chafodd protest I ddal yn Lerpwl yn erbyn y gynllun. Cychwynodd aelodau'r Senedd bleidleisio ar y bil Capel Celyn.